Ulang ya guys. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku mau bikin editor video Squishy Tag. Editor video Squishy Tag ini aku kredit ke siapa aja yang udah bikin, oke? Dan aku juga kredit ke Jasmine Fashion. Without further ado, let's get started. Oh ya, nanti pertanyaannya aku taruh di description box kalau aku ingat ya. Mari kita mulai. Nih pertanyaannya aku udah tulis. Jadi untuk question yang pertama adalah Kinemaster atau Orange atau Jingga. Dan aku pilih Wortel karena Wortel itu kayak Jingga atau Orange, I don't know. Intinya dia tuh orange atau jingga, I don't know. Sama aja ya guys, orange sama jingga. Next question yang kedua adalah Fismato atau pink. Untuk kita aku pilih mini karton ban, ini yang penguin dan ini yang harimau. Aku masih punya satu lagi yaitu replika Big Peach karena ini ada pink-pinknya. Next, sorry kalau suara aku kecil ya guys. Next question yang ketiga adalah iMovie. Dan untuk kita aku pilih iMovie itu warna ungu. Dan untuk kita aku pilih Bubu The Cloud yang ban series. Ini warna ungu ya guys, cuman kayak kelihatan di lighting tuh warna pink. Sebenarnya ini warna ungu. Ini Bubu The Cloud yang ban series, license by I don't know. Maksudnya mau copy. Next question yang keempat adalah movie maker, yaitu kuning. Dan untuk kuning aku pilih. Untuk kuning aku pilih Tofu Squishy. Sebenarnya masih ada satu lagi, cuma karena paling bawah jadi males ambil. Tofu ya. Ini kuning ya guys, karena dari busa doang. Next untuk question yang kelima itu adalah Filmorago atau untuk abu-abu. Dan untuk abu-abu aku nggak punya, jadi skip aja ya, maaf banget kalau aku nggak punya. Skip ya. Untuk question yang keenam adalah video editor atau abu-abu. Abaikan background ya guys. Maksudnya untuk video editor itu rainbow. Maaf guys. Untuk rainbow aku pilih ini agak ini agak cheating. Untuk rainbow aku pilih yang pertama tofu karena ini ada warna biru, pink, kuning dan krem. Next ada medium emoticon ban. Satu lagi yaitu replika lele. Next untuk question yang ketujuh itu adalah inshoot, yaitu merah. Aku pilih ini lagi karena ini ada warna merah dan ini namanya replika lele. Next question yang ke-8 atau question yang terakhir adalah power director, yaitu biru. Dan untuk biru aku pilih agak cheating. Dan aku pilih mini emoticon ban karena ini packagingnya juga biru dan ini kayak di love-nya itu ada biru-biru gitu. Jadi sorry kalau agak cheating ya guys. Ini belakangnya polos. Sorry kalau lightingnya terlalu banyak gitu, selalu kayak kelihatan banget. Jadi muka aku sampai nggak kelihatan, nggak slow. Segitu aja video dari aku. Don't forget to like dan below, comment, share ke teman-teman kalian atau medsos, dan jangan lupa di subscribe juga. Guys, see you in the next video. Bye.